Gua tɛt malɛ. Tɛt malɛ malɛ. Malɛ kɛ thiaŋ. Gua ta̱thinɛ. Dɔ̱ŋ a cäŋ däär kä yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ti kä America. Cä yɛn nɛy riɛn diaal. Gua̱thni dɔ̱ŋ bia message mɛ dɔ̱ŋ bia wä jethini. Ɣän ŋuɔ̱tdɛ kua continuous. Kɛ ruac yɛ canɛ lat cieŋni. Ruac yɛ latdä ɣöö know your enemy. Ɣän ta̱a̱ kɛ information mi go̱o̱rä wä bä share kɛ yɛ. Kä gɔaa bä ɣöö cärkɛ mi la lätdä ni wän. Mi go̱o̱rä ɣöö bia share. La la̱rä jɛ yɛ. Tämɛ kɔn te kɔn ko̱o̱r. Gɔaa ni ɣöö mi tɛk information mi banɛ ŋa̱c. Gɔaa ɣöö bɛ dhil wä. Kä gaat Nuääri diaal ba ŋa̱c ɣöö mi lät rɔɔdɛ ilɛ ŋu. But kɛ nhiam, ɛ ka̱n wä kä ruac mɔ, go̱o̱rä wä dee yɛn diaal yɛn ɛ tɔ̱ dɔ̱ŋ bi rɔɔdu cu ŋa̱c yɔ. Dee appreciation dee la̱r yɛ. Kɛ ruac yɛ danɛ cä lat pan. Kɛ kui̱ kä ɣöö nɛ kɔn kulɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Gɔaa ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ bä. Gar kɔn diaal kɔn ca rɔɔdiɛn kulɛ la̱th rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Ciɛ ko̱r mɔ te rɛy lɔɔkä. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö tuɔɔk ɛn i̱, a ŋot ɛ ka̱r ruɔ̱n ri̱t. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö tuɔɔk ni kɛ pay wäl rɛw. Tɛk nɛy ti te ko̱r ni kɛ pay wäl rɛw. Te ker an lɔ̱ŋ. La̱t ɛ yio̱m ɛ lɛlɛ. Ratdädiɛn cɛ thil war. Ratdädiɛn cɛ thil bi̱i̱ mi gɛɛr rɔɔdɛ. Ratdädiɛn cɛ tëëdi. Kɛ nɛy ti tɔ̱ gɔaa ɣöö bä banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Ɛn jɛɛn ɔ. Gɔaa ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Mëë cä thiec mɔ cä thiec pan. Diɛw jɛ cɛ tekɛ nɛy ti ci respond. Yɛn nɛy ti tɔ̱ dee jiöl thank you. Amäni ji̱ ram mi dɔ̱diɛn ɛmɔ, ŋuɔ̱tdä, ta̱a̱kɛ mi göörä bä. Ta̱a̱kɛ mi göörä, canɛ kɛ bi tɛ̱̈ɛ̱̈. Ɛn ŋa̱c jɛ ɣöö tɛk ram kɛl mi very important. Mi ci telephone yɛ wä pɛn kɛ kɛn rɛy ko̱ri tëë kɔn. Kɛ gua̱th tëë kɔn ëë la wil kɛ thi̱n. Ram ɛ go̱o̱rɛ telephone, cikɛ yo̱o̱r ŋuan. Ɛn jɛɛn ɔ. Cikɛ yo̱o̱r ŋuan, dee ram kɛl derɛ lät. Diɛw yɛ go̱o̱r ni yo̱o̱r i̱ $250. Wanɛ mɛ kɛ yo̱o̱r ŋuan, dee telephone dee luäŋ kɛ ko̱o̱k. Gua̱n wä banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ga̱rɛ. Ciɛ yɛn nɛy tëë pan dee ci respond kɛ mëë cä thiec. Nɔmɔ tämɛ cɛ tuk mi di̱t cɛ la̱t. Cä bi lɛ loc thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ tekɛ nɛy ti ci respond. Ba duŋ telephone ɛmɛ, mi tɛɛ ram mi dee luäŋ bä, kä ŋot ɛ gɔaa. Mi deri yɛ luäŋ, bä bɛ la̱r ji̱ ɣöö ŋa. But then, ruac nan kualɛ la̱t, kɛ, ɛn ɛmɔ dee lar kɛ nhiam kɛ kui̱ appreciation. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci respond kɛ ruac yɛ dan ɛ cä la̱t. Ai, mëë cä lar ɣöö gɔaa ɣöö banɛ enemy dan banɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö Kuoth jal lätdɛ puc. Wur ɛmɛ görkɛ ɣöö ba la gua̱a̱th Makal Kuɔlɛ, kɛ ɣöö Makal Kuɔl wi̱cdɔ̱ŋ ni ɣöö bɛ ram bi tëk kiɛ ciɛ ram bi tëk. But we don't care. Wur ɛmɛ ba nööŋ mɛ cia liŋ cɔal i̱ Salam Maluet. Ram mi kɛl bä kä dho̱l kɔn kä Bentiu. Ca ŋä jiö ba diɛw jɛ cɛ bi kula dhol, buli. Gɔaa ɣöö bia luɔpä. Yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ yɛn ɛmɛ. Salam Maluet, cär mi ca ŋä jiö dee a dhol leni. Jɛn, mi kui̱ yiëë gɔaa, la lät kä kɛɛl kɛnɛ ŋuɛn min tuëël. Ɛn Salam Maluet. Jɛn, ɛ jɛn ram ëë danɛ la raan security, kɛ dhaman ëë danɛ näk kɛ Gatluak Ga̱a̱y. Inɔ. Mi tɛɛ ram mi bulbul mi ci nɛn ni, mi tekɛ bi̱i̱n di ca̱r gua̱a̱th bärkɛ Gatluak Ga̱a̱y thi̱n. Ɛ jɛn wur ɛmɛ. Ɛ jɛn wur cɔal i̱ Salam Maluet. Ɛnɔ. Ɛ kɛn tëë kɔn ëë näk kɛ Gatluak Ga̱a̱y. So now, mɛ ci wur cɔal i̱ Makal Kuɔl mɛ cɛ ben tekɛ mec kälɛ, ɛ jɛn liŋi cia dɔ̱ŋ cia rööm ŋo̱th kɛ cia liŋ ɣöö ram ba nööŋ rɛy lɔɔkä. Jɛn cɛ bi jɔɔc bä ɣöö mɛ kui̱ lɔ moc kɛ reward cäŋ ɛ danɛ la̱t kɛ ko̱r kä Bilpam. Ɛ wa jɛn kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Laat. Laat bä raan Bentiu. Go̱r ɣöö kɔn banɛ kɛ ŋa̱c kɛn diaal. Ram mi cɔal ɛ Laat. Ca ciötkiɛn ca ka̱m cɔal ɛ Laat Ŋueen Dɛŋ. Ɛnɔ. A ɣöö cä warɛgak ka̱n ŋa̱c ɣöö bä bi wä kä ŋa̱t ɛn. Cä warɛgakdiɛn nan ca ka̱m cä ba̱ny piny. Jɛn a wa kɛn ɛ tëë kɔn ɛ kua ko̱r kua a rɛny. Ɛ jɛn kualɛ jan i̱ jɛ kä bɛ i̱ wa ba no̱o̱ŋ rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ. Ɛ wur cɔal i̱ Galit. Thalama Lit. Ɛ kɛn ɛ tëë kua ko̱r kua organize. Kɛnɛ jɛn dho̱o̱l mɔ cɔal i̱ Laat. Kä Bilpam ko̱r ɛ pay no̱o̱ŋ rɛy lɔɔkä. Gua̱n wee kä kɔn banɛ kɛ ŋa̱c. Aiwa. Aiwa jɛn ɣän ca lar ɣöö jɛn ɛ dho̱o̱l ëëni. Ram ɛ ciɛ lar ɛ thuɔ̱k ɛ puc. Jɛn Thalama Lit ɛ dho̱o̱l ëëni. Kɛ cäp ɛnan ca lɛl ɛ ja̱a̱ŋ. Ca dhil go̱r nɛmɛ kuɔ̱ɔ̱k ɣän kɔn ɛ puc. Kuɔ̱ɔ̱k ɣän kɔn tiɛt jɛ kɛn gar diaal nööŋ rɛy lɔɔkä. Kä nööŋ kä Pangak. Kɛn diaal nööŋ ɛ Bentiu kɛn diaal. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö banɛ kulɛ gaak kamɛdan kɔn Nuääri. Gɔaa ɣöö banɛ pɛlkiɛn kɛn ji̱ tɛɛr bä banɛ kɛ ŋäc. Ciën tämɛ jɛn ɛ kualɛ jiöni yɛ wee yɛn Makal kɛ Tito. Mi jaak nööŋ kɛ ɣöö bikɛ bi nyieeny kɛ dhɔr Nuäärä. Kuäär jɛ la lar kɛ bul. Kuɛ cikɛ bul kɛ tëë kuanykɛ. Ɛ jɛn cia nɛn cia dho̱o̱l ëëni nɛmɛ. Ca nyɔɔn nööŋ. Yes. So ɛn gat ɛmɛ ɛ jɛn gat ɛ näk kɛ luaak ga̱a̱y kɛɛl kɛ Ŋuɛn Mi̱ny Tuëël. So nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn ka̱m ji̱ kumɛ. The so-called ji̱ kumɛ. Yes, ɛ dho̱o̱l ëëni. Rup kɔn i̱ gɔaa ɣöö lua̱a̱ŋä. Ɛnɔ ram mi ci ŋä ka̱m information. Mi naan cɛ ŋä gul ka̱m information mi ro̱ŋ. Gua̱n i̱ ɣöö banɛ kɛ ŋa̱c i̱ ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni kɛnɛ ti kɔn i̱ nyieeny kɛ kɔn. Rɛwdɛ mi dɔ̱diɛn ɛn i̱ cia liŋ kä ka̱p kɛ ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ kä Jubɛ. Jɛn tɛkɛ information mi a bä kulɛ go̱o̱r nä. A wa gul a jɛn dhaatu. Ɛn jɛn gat ɛmɛ cuali Thalama Lit kɛnɛ dho̱o̱l ɛmɛ cuali Laatdɛ. Jɛn ɣän ɛ lät kä national security. Ɛn täm mɛ liŋ yɛn ɛ ka̱p kɛ ja̱a̱ŋ kä Jubɛ mɛ. Ja̱a̱ŋ go̱rkɛ ɣöö ba Salva Kiir ba moc kɛ ku. Ɛn tämɛ ɛ la nɛ wur mɛ cuali Ŋuɛn Mi̱ny Tuil. Ɛn gaat ti kɛ nɛ Ŋuɛn Mi̱ny Tuil. Na Tut Kɛwni cakɛ ku nöŋ thok ɛ ɣöö kɔn tɛkɛ mi̱a̱l lɛ nɛy ɛnɛ. Tämɛ ca ro̱diɛn cɔl kɛ loyalist to Salva Kiir. That's why cia liŋ ɛn tämɛ ɣöö ka̱p kɛ nak kä Jubɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱r ti̱ri cakɛ nööŋ thok ɛ ja̱a̱ŋ ɣöö tɛkɛ mi a la̱t kɛ nä. Instead ɣöö dɔ̱ŋ dee kulɛ ɣöö lät kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Cikɛ wä kɛ piny. Ca nɛ Salva Kiir cakɛ wä la̱t lät ɣöö tɛk mi a lät rɔɔdɛ nä. Ɛ jɛn nɛnɛ tämɛ ka̱p kɛ ni ja̱a̱ŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Kɛn ga̱r dee kɔn ɛ kula ga̱r Nuäärä. Cikɛ wä kɛ piny. Ca nɛ Salva Kiir cakɛ wä jiök kɛn ɛ ɣöö tɛk mi a la̱t kɛ nä ɛ ja̱a̱ŋ. Ka̱rɛ kɛ nɛnɛ. Ku la wee, we don't care. We don't care about them. Gua̱n wee ŋäcnɛ kɛ ala nɛ kɔn. Ŋäcnɛ ni mi nanɛ lät kɔn, we don't care wee nɛ kua information ni ja̱a̱ni kua lɛ nyɔk käp ja̱a̱ŋni kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn ɛn tämɛ dɔ̱ cia liŋ. Mɛ kualɛ käm ni ja̱a̱ŋ kä Jubɛ. Ɛ jɛn gat ɛmɛ. Mɛ cuali Thalama Luitdɛ. Kɛnɛ mi cuali Laat. Lua̱a̱ŋ kɛ go̱rɛ Laat. Laat bä dhol Bentiu. Ɛnɔ. Gua̱n wä ŋa̱cnɛ kɛ. Kɛ ɣöö Laat. A ko̱rɛ pay nööŋ rɛy lɔɔkä. Ca ŋä jiön nɛy da̱ŋ rɛw ti gɔw. A ɣöö jɛ ram ëëdan ɛ kui̱ design. A ɣöö bia la riɛŋ ɛ. Yes. A ɣöö bia la riɛŋ ɛ. Bia na pök kɛ jɔkdiɛn kiɛ bia cieŋ, bia wä cuɔ̱th kiɛ bia ŋu lɛl, ɛ jɛn gat ɛmɛ cuali Laatdɛ. Laatdɛ mɔ go̱o̱rɛ kɔn ciötdɛ. Kɛ ɣöö gua̱n ɣöö enemy ni kɔn ti la gaat Nuäärä, gua̱n ɣöö banɛ kɛ ŋäc. Gua̱n ɣöö banɛ kɛ ŋäc. Kɛ ɣöö raan mi nyieenyi kɛ ram mi ŋäc yi. Ɛn jɛn ɛ gɔaa ni jɛn. Ciën tämɛ kä ja̱a̱ŋ, cakɛ ŋäc ɛn gat da̱ŋ rɛw ɛ ti̱i̱. Ɛn gat ɛmɛ cuali ɛ Laat kɛnɛ jɛn mɛ cuali Thalama Luit. Ɛnɔ. Ɛ ɣöö kɛ kɛnɛ ri kɔn ca ka̱m, kɛ kɛnɛ wur mɛ cuali Tut Kɛw kɛnɛ gat Mi̱ny Tuil kɛɛl. Ɛ la ŋuɛn. Tämɛ ca security ca ka̱m kɛ. Ɛ jɛn kua ja̱a̱ŋ kua kɛ lɛ ka̱p kɛ käp di̱i̱t ɔ. Kä jɛn kua kɛ lɛ moc kɛ reward. Kua gat cuali Maluit kua jiök bi ben rɛy lɔɔkä bi Laat bɛ ŋot kä Jubɛ. Gua̱n wä ŋa̱cnɛ kɛ. Gua̱n wä ŋa̱cnɛ kɛ ji̱ tɛr. Raan mi nyieenyi ram mi ŋi̱i̱c yi. Ɛ jɛn in gua̱a̱n ni jɛn. Laat ɛmɛ. Gua̱a̱ wä banɛ ciötdɛ banɛ go̱o̱r ɛ gua̱a̱. Ɛ wä cualɛ Laat ŋa. Mëëdan cär mi ɛn gat ɛmɛ cual Laat ɔ. Diɛw jɛ ram mi la, mi Laat mi la ŋa̱c inä. La jälɛ kɛɛl kɛnɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Mɛ kap kɛ ja̱ŋ kä Jubɛ walɛ ɛ kui̱dɛ. Ɛnɔ gua̱n wä ŋa̱cni kɛ ku la wä mi kap kɛ ni ja̱ŋ, we don't care. Ɛ? But mi go̱o̱r kɔn ɛ wä banɛ ŋa̱c kɛ raan mi ŋäc yi̱ ram mi la guɔ̱n tɛɛru. Ɛ jɛn la luäŋ ko̱r. La̱t ɛmɔ go̱rɛ ciötdɛ ɛ ɣöö ɛ la̱t ŋa. Ɛ jɛn ram ɛ wa ku ko̱r ɛmɛ kut rɛy lɔɔkä kui̱ destroy kɛɛliw ɛ wa jɛn ram ɛ kui̱ design. Ɛ? Gua̱n ɣöö banɛ kɛ ŋa̱c. Yes, thank you. My safety, ja tetdɛ Kuɔth kɛnɛ nɛ kɔn. Thilɛ problem ɛn mɔ. Ɣän thilɛ problem. Bɛ ram mi diɛɛr kɛ kui̱ safety duŋdä, ni cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ɣän ɛ jɛ ruac nan dee la̱r yɛn ɔ. Gɔaa ni ɣöö kɔn ŋa̱cnɛ ɣöö ɛ ŋa̱c nyieeny kɛ kɔn. Ay, ŋa̱cnɛ gua̱n tɛɛran. Kɛ ɣöö raan mi ŋi̱i̱c gua̱n tɛɛru. Ɛ jɛ la luäŋ ko̱r ɛmɔ. Without nɔmɔ, ciɛ dee luäŋ. Ɛn jɛɛnɛ. Bä jɔrä bä lo̱l, gurɛ mä bä la lar yɛn walɛ ɣöö wa̱a̱. Ɛn jɛɛnɛ. Ɣän ɛ kɛn kɔn dee lar yɛn tɔ. Ɛnɔ. Ɛn shabab. Malɛ, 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 malɛ. Ɛn jɛɛnɛ. Pä ɛn jɛɛnɔ, gua̱n ɣöö raan ŋäc gua̱n tɛɛru. Kɛ ɣöö raan mi ŋäc gua̱n tɛɛru, ɛ jɛ la luäŋ ko̱r ɛmɔ. Nɛy ti ti, special cië dho̱l ɛmɔ cuali la̱a̱dɔ. Ay malɛ. Yɛn gar kɔn tekä Jubɛ. La̱a̱dɔ mɔ la jälɛ kɛɛl kɛ Taban mëëdan. Ɛ ko̱r di̱i̱t ɛmɛ ci rɛy lɔɔkä ben dee, ɛ wa jɛ ram ɛ kui̱ design. Guäär ni jɛ, banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ŋa. Ay ɣän tämɛ gua̱a̱m riet, gua̱a̱m kuɛ̈nɛ kɔmɛni kɛ ɣöö dɔ̱ŋ, okay, thilɛ problem. Ay gɔaa ɣöö nɛnɛ banɛ kɛ ŋa̱c ɣöö kɛ ŋa̱ni kɛ ɣöö kɛn dho̱l in wärä kɔn. Ɣän ba bi la̱r yɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ wur ɛmɛ cual ɛma luetdɛ. Mɛ wa nööŋ rɛy lɔɔkä mɛ gɔaa ɣöö banɛ kɔrɔ banɛ go̱r kä lɛɛr. Banɛ ŋa̱c ɣöö i̱ ŋa. The first thing canɛ ŋa̱c tämɛ ɛ ɣöö jɛ lätdä kä national security kä Jubɛ. Ɛ jɛ ram kɛl kä nɛy tëë kɔn in a Gatluak Ga̱a̱y. Ciɛ jɛn kä nɛy ti kɔn ca rɔ submit kä kumɛ ka min kä ja̱ŋ. Nɛy tɔ thilɛ raan ɣöö ɛ nuäärä ɣöö i̱ dhɔn nuäärä dee tek. Cɛ ku cɛ te wi̱i̱dɛ. Ay thaban, ɣän bia te mal. Ay go̱rä ni kɛ mäth. Go̱rä ni kɛ mäth kɛn ciötkiɛn, gua̱a̱ni ɣöö banɛ kɛ ŋa̱c. Ay ɣän tämɛ run, mɛ cä ruac mɛ cä latdɛ, ɛ dɔ̱ŋ bɛ tekɛ nɛy ti ba kɛ ɣöö ka̱mä run, gua̱a̱ni ɣöö bäkɛ bɛ ka̱m yɛ. Puli, ɛ wur ɛn dho̱l mɛ cuali la̱a̱dɛ, kɛnɛ jɛn wur ɛmɛ, mɛ cuali Thalamɛ. Gua̱a̱ni ɣöö banɛ kɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö nɛy ti, banɛ kɛ dhili kɛ jiäk ɛn wec nuɔ̱ɔ̱rä. Banɛ kɛ jiäk, banɛ kɛ käm ni kɛ tet kɔn. Ɛ banɛ kɛ näni kɛ tet kɔn, ɛ kɔn. Ɛ ci mɔ ɣöö Ŋundɛŋ luääk kɔn. But min di̱t ni jɛn bä yɛ jiö thank you ɛlɔ̱ŋ. Jɛn nɛy dee pan ni kɔn ɛ ci respond. Thank you. Kɛ ɣöö thaban kɛn ga̱r kɔn mi lät kɛ kɛ ciötdan, gua̱a̱ni ɣöö banɛ lät kɛ ciötdiɛn bä. Bia niɛn kɛ mal yɛn nɛy ti kɔn te kä Africa wanɛ. Kä bia but kɛ mal yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te kä America. Luanɛ nɛ kɔn, kɛ ɣöö luakä kɔn. Ɣän bia te mal.